хьайн Ӏибадат тӀехь. Масала, Къуръан доьшуш волчу хенахь ахь еш йолу ойла, ламаз деш ву-кх хьо, вуй? Хьо ламаз деш волчу хенахь хӀун ойла хуьлу хьан? Дукхах волчун хӀун ойла хуьлу аьлча, я маса ракаӀат ду со виц ца луш, кхола Ӏа со ойла хуьлу дукхах. Оццул ойланаш дӀаяхана хуьлу. КхидӀа дерг дийца а ма дийца. ХӀинца маса ракаӀат ду ца хууш со, маса ракаӀат ду а хууш со, чекхвалахь боккха болх бу яра бан. Дан волавеллачул тӀаьхьа вайна хьан даг ца догӀуш хӀума ца ду. Массо а хӀума къам ойло, васанаха, йист ой гӀаттайо, ша болу болх хьан тӀе гӀоьрту. Телефон тохахь, меллаша телефон хьан а оьцуш, хьажа а хьожий, дӀакисан. ТӀаккха, ой, хьо мичахь лаьтташ ву? Хьо мичахь лаьтташ ву хаьий хьуна? Далла хьалха дӀа а хӀоьттина лаьтташ ма ву хьо, ламаз тӀехь ма ву хьо. Ламаз тӀехь ма ву хьо. Ӏабдуллах бин Зубайр хилла бохуш ву со иза, Элча Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьаб хилла иза. ХӀа? Иза ламаз тӀехь лаьтташ волуш, и вегӀийтина болуш болу нах цунна кхехкаш долу хи доьттина-кх цунна коьрте. Кхехкаш долу хи коьрте доьттина-кх цунна. Ламаз тӀе меттах дӀа ца ваьлла-кх иза. Хьанахь цунна оцу хоттаелла хила йолу ойла. Хьан ма дуй-кх бохуш. Цунна хоттаелла хила йолуш йолу ойла хьажахь. Ламаз тӀера кхехкаш долу хи коьрте доьттича, меттах дӀа ца ваьлла-кх иза. Салам деллачул тӀаьхьа, хӀара корта багийна санна ма хета шена аьлла-кх. ХӀара корта багийна санна ма хета шена. ЧӀор цӀеделла хилла цунна. ЦӀе муха ца ло цунна, дан кхехкина хи коьрте доьттича. ХӀинца цхьа онда тата долахь, цхьанхьа, хьо ламаз тӀехь лаьтташ волуш. Цу татанах кхерар, дӀа а яккха кхерар, муса. Ша хӀун леладо ца хууш. Ламаз тӀехь волуш волу саг. Аллаху акбар, ламаз дӀадихкина волуш волу саг. Ондачу балхехь ву иза. Денна буьйсанна чохь, пхин хенан чохь нисдина долу ламаз, муьлхачу хенан чохь нисдан деза а хууш, Аллахо нисдина ду. Хьан де хьадолалуш йолу хан, хьо сама а ваьлла, хьан са хьуна Дала духа а делла, хьо наб кхеттачул тӀаьхьа, хьо сама а ваьлла, эггара хьалха хьан де сен тӀера дӀадолало? Ӏибадат тӀера. Дела хьахорна тӀера. Ламаз. Цундела Ӏуьйра ламаз оцу хенан чохь ду. Делкъа ламаз делкъа хенан чохь хӀунда ду? Эггара чӀогӀа жоьжахати цӀе марс йолу хан ю делкъа хан. Жоьжахати цӀе ярий, эггара чӀогӀа марс йолу хан ю иза. Цундела делкъа хенан чохь Ӏибадат диллина ламаз. Хьалха тӀаьхьа чӀагӀдина суннат ду цхьацца. ЧӀагӀдаза кхин а цхьацца ду, тӀаккха шишша суннат хуьлу иза. Сужудаш дукха мел до, хьо Далла хьеста мел ло, хьо жоьжахатин гена волу дела. Малхбузара хенан чохь малхбузара ламаз хӀунда диллина? Стигалара малайкаш малхбузара хенан чохь ваха дуьсу дела. Ӏибадат деш хьо хилийта. МаьркӀажа хенан чохь маьркӀажан ламаз хӀунда диллина? МаьркӀажа хан хӀун хан ю? Де дӀа а доьдуш, буьйса хьа а йогӀуш хан ю иза. Де дӀадаларний, де конец ю. Де дӀадолалуш ламаз ду, де чекхдолуш ламаз ду. Буьйса хьайолалуш, маьркӀажа хан, де чекх а долуш, буьйса хьайолалуш хан ю иза. Де дӀадаларний, буьйса хьайолаяларний Ӏибадат диллина. Ламаз. ХӀунда аьлча, де долалуш ахь Дела хьахавахь, де чекхдолуш ахь Дела хьахавахь, цу юкъахь долчу къиношна гечдо аьлла. Цунах тера шо долалуш ахь Дела хьахавахь, шо чекхдолуш ахь Дела хьахавахь, Дела хьахавахь бохучун маьӀна хӀун ду хаьий хьуна? Ӏибадат царна ахь чӀагӀдахь. Цундела де шо дӀадолалучу хенахь Мухьаррамул хьарам, мин ашхӀурил хьурум, хьарам беттанаш болуш болу Мухьаррамул Хьарамца марханаш кхобуш, Ӏибадатца шо дӀадолало ахь. Шо чекхдолуш хьажал до. Хьажаллица уммат ма ду вай дуьйцург. Уммат ду къахьоьгуш, шо дӀадолуш Ӏибадат до цара, шо чекхдолуш хьажал деш Ӏибадат до цара. ХӀун деш ду иза? ХӀунда диллина Дала иштта? Хьуна гечдар. Умматана гечдар. Хьо жоьжахати вахийта лууш ма вац Дела. Хьо жоьжахати вахийта лууш ма вац Дела. Массо а меттехь хьо, ахь баьккха баьккхина болчу кога цӀарах хьо ялсамани чу вахийта лууш ма ву Дела. Цундела вирд Делан гергарчу наха хӀора ламазан тӀаьхьа а билгалдина, Дала шайга билгалдайтина дела. Ӏуьйранний, суьйранний азкараш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лорах ду иза. Цуьнан азкараш Ӏуьйранний, суьйранний хӀунда хилла? Иштта де долалуш Дела хьахош, де чекхдолуш Дела хьахош. Иштта хилла вирд, де долалуш Дела хьахош, де чекхдолуш Дела хьахош, тӀаккха хӀора ламаз тӀехь Дела хьахош. ХӀунда Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله. Шаьш ламаз дина шаьш девллехь, Дела хьахавелаш. فإذا فرغت فانصب. Хьо ламазах паргӀатваьллехь, Дела хьахош кӀадлолахь, доӀа дар цу юкъа доьду хьуна, Дела хьахор цу юкъа доьду хьуна, вирд цу юкъа доьду хьуна, Дела хьахош кӀадлолахь, хьан яккхий дӀавадалахь ца боху цхьаннахь. ДӀаваха мега бохург бен дац иза. Цара билгалдинарг. ДӀаваха мега. Къа дац хьуна боху маьӀна ду, хьо салам ма-деллинехь дӀавахча. Къа дац хьуна. Амма хьо нагахь суннат хьо дезаш валахь, хьо Дела везаш валахь, хьо элча везаш валахь, хьо суннат дезаш валахь, Дела хьахо веза ахь цигахь. ХӀунда аьлча цара хьахвина цигахь Дела. Дуккха а хьахвина. Пхьоьра ламаз хенан чохь пхьоьра ламаз хӀунда нисдина? Пхьоьра ламаз динчул тӀаьхьа нах дӀабуьйш. Хьо дӀавижар хӀун ду? النوم أخو الموت. НӀаб валаре ваша ву. Хьо дӀавижинчул тӀаьхьа сомавер ву вац хууш вац хьо. Хьуна ца хаьа, хьан са юхадайтур ду дац. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела ша дӀавижучу хенахь: «Везан Дела, ахь сан са сацадахь, къинхетам бе ахь. Ахь сан дугӀ дайтахь, Ӏалаш ве ахь», – бохуш доӀа деш ву цо. Ӏуьйранна ша сомаваьлча хастам бу кхунна: «Я АллахӀ Дела, са суна дугӀ деллача, со могуш винача, со Ӏалаш винача», – бохуш доӀа деш ву цо. Цундела хьо дӀакхалхале, хьо нагахь санна цу кӀознахь бара хьо дӀакхалхахь, хьо дӀакхалхале, хьан тӀаьххьара долуш долу Ӏибадат ламаз хилийта. Цундела массо а шен хьикмат ду. Ламаз тӀе дӀахӀоьттича: «إياك نعبد وإياك نستعين», – олу вай. «Везан Дела, хьуна Ӏибадат до ас, хьоьгара гӀо лоху ас», – олу вай. Хьо Ӏибадат деш вац хьо, хьо Ӏибадат деш вац хьо, бала болуш вац хьо, хьо хала ламаз деш ву хьо. Ӏибадат царна хьан бала а бацахь, хьо Ӏибадат деш вацахь, хьо Ӏибадат деш къахьоьгуш вацахь, хьан багара вон хьожа хьан йолало боху. Хьан бераш тӀехь Ӏаш долу ши малайка новкъарло еш. И хӀунда йоло иштта? Айхьа ца деш дерг дийца хьо волавелча, харц дерг дийцаш хуьлу хьо. Цундела «إياك نعبد وإياك نستعين» айхьа олучу хенахь, массо а хенахь а диц ма делахь боху, хьо Далла Ӏибадат деш ву те хьо, вац те хьо. Цигахь ма со Дела цхьаъ веш ву, Далла Ӏибадат деш ву со, боху маьӀна ду цуьнан. Цхьа а шеко яц, иза бакъ а ду. Амма Ӏибадат деш къахьоьгуш ву боху маьӀна лоцу цо. Со Ӏибадат деш къахьоьгуш вуй техьа со, вац техьа со? Хьарам хӀуманах ларлуш ву техьа, вац техьа со? Къуръан доьшуш къахьоьгуш ву техьа, вац техьа со? Дела хьахош вуй техьа со, вац техьа со? Хьажа веза хьо. ЛадугӀа деза хьо. ХӀора ламаз тӀехь вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга олу ахь: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, Делан пайхамар, Делера къинхетам, беркат хуьлда хьуна боху ахь, Делан элчанга, Ӏалайхиссалам. Цундела олуш ду хьуна, ламаз Делаца а, пайхамарца а, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дар ду. مناجاة الرب والرسول صلى الله عليه وسلم. Делаца, пайхамарца, Ӏалайхиссалам, къамел дар ду. Цундела боху Ибн ӀатаӀилла Сакандарис. Цу меттехь, فإذا فعلت الطاعة, Дела реза волуш волу Ӏамал ахь йича, ولم تجد فيها جمعا ولا تدبرا, нагахь санна хьо цигахь цхьа а хӀума хаалуш вацахь, цхьа а марзо хуьлуш вацахь, цхьа а ойла еш вацахь, цхьа а асар хуьлуш вацахь, فاعلم أن بك مرضا باطنا, хьуна хаалахь хьоьца къайлаха йолуш йолу цамгар хилар, хӀун дара иза аьлча, من كبر أو عجب أو غير ذلك. Я куралла ю хьуна, я тамаш беш ву хьуна. ХӀунда Дала Къуръан чохь боху, بسم الله الرحمن الرحيم: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. ДӀахьийзор ду-кх ша, боху Дала, шен аяташ бакъонца, бакъо а йоцуш, бакъо а йоцуш, лаьтта букъа тӀехь куралла еш болчу нахах шен аяташ дӀахьийзор ду ша. Церан дагах детта ма дац ша и аяташ. Церан дагах детта ма дац ша и аяташ. Цундела вай тахана къахьега деза вай.